السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل الحق على لساني وقلبي. اللهم اجعلنا من الخالصين لله رب العالمين. أما بعد. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Ban bandum pujoe mari sama-sama geutanyoe puwoe keu Po teu Allah. Allah nyang Maha Rahman, Maha Gaséh Sayang, dan Allah Maha Rahim. Allah nyang sangat geugaséh keupada hamba dan sangat geusayang keupada hamba. Dan Allah Maha Peurkasa, nyang hana soe peutalu, dan Allah Maha Halim, sangat leumah leumbut deungon mentakhirkan azab-Nya. Dan Allah pula nyang seunantiasa seulalu hana pre-pre sabe-sabe geucurahkan, geuanugeurahkan beurbagai macam-macam nikmat dan rahmat ateueh geutanyoe. Baik tanyoe tasadari atawa hana tasadari, nikmat nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala na nyang rayeuk, na nyang ubeuet. Nyang ubeuet-beuet kadang-kadang geutanyoe hana taturi dan hana tasadari. Padahai nyang ubeuet nyan kadang sangat beumakna bagi geutanyoe. Seuring geutanyoe teuingat keupada nikmat Allah nyang rayeuk-rayeuk dan nyang gasa-gasa, dan nyan nyang seuring geutanyoe tasyukuri. Padahai nikmat nyang ubeuet, nyang kadang-kadang hana tasadari, padahai sangat raya makna jih, yaitu lagée nikmat nafah. Nikmat tarek peuleueh nafah geubi lé Allah Ta'ala. Tanyoe hana tasadari nyan adalah saboh nikmat. Nyang tapike nyan adalah hal biasa. Teutapi keutika geubi lé Allah Subhanahu wa Ta'ala beurupa material nyang beurlimpah, bak watée nyan kheueh geutanyoe meurasa seunang, dan itu semua datang daripada Allah, dan kita mengucapkan syukur kepada Allah. Allah selalu mengaruniakan, walaupun kita tidak pernah memintakan. Allah selalu geuplè rahmat dan nikmat kepada hamba-hamba-Nya yang tidak pernah lelah, yang tidak pernah pandang bulu, yang sabe-sabe geuplè lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang bak geutanyoe hamba geutuntut, yaitu cuman bersyukur kepada-Nya. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Keutika tadeungoe ayat nyan, sang ka biasa geutanyoe deungoe. Lagée sang-sang hi jeunuh bak tadeungoe ata nyan. Padahai deungon na tabaca ayat nyan taulang-ulang sabe-sabe, geutanyoe mangat teuingat keupada Allah, Mangat jeuet keu ureuëng nyang seulalu beusyukur keupada Allah. Karena kita tidak akan tahu makna daripada hidup ini. Han tatuoh pakriban mangat lam udeb, meunyoe geutanyoe hana carông bak tasyukur nikmat nyang geubi lé Allah keu geutanyoe. Han tatuoh geutanyoe pakriban mangat, meunyoe geutanyoe hana geubi sakét lé Allah Taala. Han tatuoh lé geutanyoe pakriban seunang, meunyoe geutanyoe hana geubi susah lé Allah Taala. Hana tatuoh geutanyoe menjalani hidup deungon bahagia, meunyoe hana geutanyoe dilalui oleh peunderitaan. Nyang mandum-mandum nyan keu geutanyoe geubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka jih carông-carônglah geutanyoe bak tasyukur ateueh nikmat nyang ka geubi lé Allah. Man, cara mensyukuri nikmat nyang paleng gét adalah nyang keu lagée tanyoe jak nyoe. Lagée geutanyoe nyang ka teuduek-duek nyoe. Nyoe adalah cara bersyukur atas nikmat Allah nyang ka geubi keu geutanyoe lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyang peurtama, tanyoe ka tasyukuri nikmat nyang ka geubi lé Allah Taala keu geutanyoe. Meusigoe syukuri deungon taduek dalam masjid, deungon tadeungoe tausiah, mandum nikmat nyang ka geubi keu geutanyoe. Bak saáh nyoe, bak saáh jinoe nyoe, geutanyoe ka tasyukuri teuhadab nikmat nyang teulah diberi. Selanjutnya, salawat dan salam sama-sama geutanyoe peusampoe keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, deungon dibangkitkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas muka bumi, itu menandakan yang bahwa kiamat sudah dekat. Geubangkit Rasulullah oleh Allah Subhanahu wa Taala menjadi rasul, itu adalah salah satu tanda kiamat ka toe atau tanda kiamat ubit. Jinoe Rasulullah sudah berpulang ke rahmatullah, artinya sudah wafat, sudah berpindah jasadnya dari dunia woe kepada alam barzakh. 1440 thon nyang ka u likot, nyan meunyoe mulai daripada hijrah Nabi. Lahé Nabi thon 571 Masehi. Berarti sesudah 571 tahun sesudah diangkatnya Nabi Isa ke langit oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hijrah Nabi, ketika Nabi sudah menyampaikan syariat di Mekah selama 13 tahun. Umur Nabi diangkat menjadi rasul pada masa 40 tahun. 40 thon tamah 13 thon jeuet 53 thon. 53 thon tamah 1440, jeuet lah 1453 thon. 1440 tamah 53, 1493 thon. Jadi, 1493 thon nyang ka u likot, nyan adalah kana tanda-tanda kiamat ubit. Karena bak watée nyan ka geupeulahé Nabi keunoe ateueh rhueng bumoe oleh Allah Subhanahu wa Taala, itu adalah merupakan tanda kiamat kecil. Selanjutnya, selawat dan salam sama-sama geutanyoe peusampoe kepada keluarga Nabi, yaitu daripada Banu Hasyim dan Banu Muthalib, dan kepada isteri-isterinya, pada zuriat-zuriatnya, dan kepada para sahabatnya, yang dengan sahabat tersebut Rasulullah bersama-sama memperjuangkan agama Allah, supaya agama Allah tegak ateueh rhueng muka bumoe nyoe. Selanjutnya, kepada para ulama yang ka bersusah payah juga menyebarkan agama Allah, karena para ulama adalah pewaris para anbiya. Seulambong lidah daripada para nabi, trohlah agama bak geutanyoe-geutanyoe nyoe. Selanjutnya, kata-kata takzim dan penghormatan kepada gurée-gurée kamoe, kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, kepada aduen dan adoe. Ka biasa lé geutanyoe, setiap beungoh na tausiah. Berarti geutanyoe apabila na tahadiri setiap pagi, setiap suboh, berarti dalam catatan malaikat, geutanyoe selalu dalam amal baik, mendengar tausiah, dalam beuet, dalam tacok pahala beuet, tieb-tieb beungoh. Apabila sibeungoh hana tahadiri, berarti geutanyoe kosong dalam stambuk malaikat daripada cok pahala beuet. Dumna pahala beuet geubri lé Allah Subhanahu wa Taala keupada ureuëng nyang tem beuet, apabila saboh bab tabeuet leubeh gét daripada, leubeh gét, kon sadum, leubeh gét daripada taseubayang sunat 1000 rakaat, takunjong janazah, taintat janazah 1000 droe janazah u kubu, takunjong 1000 droe ureuëng sakét. Nyan leubeh gét, kon sadum, leubeh gét. Leubeh gét taduek, tadeungoe iéleumé saboh bab daripada taseubayang sunat 1000 rakaat, takunjong janazah 1000 boh janazah, takunjong ureuëng sakét 1000 droe ureuëng sakét. Berarti meunyoe na setiap beungoh, setiap pagi tanyoe na tahadiri, berarti pahala nyan selalu tercatat dalam stambuk malaikat ateueh nan geutanyoe. Simalam, sibeungoh hana tajak, nyang hana tajak nyan kareuna beu-o. Nyan kosong daripada pahala nyan. Teutapi apabila tajak, hana tajak lé geutanyoe, kareuna memang halangan, nyang halangan nyan geubri lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang memang geutanyoe hana pat tahadiri. Insya Allah, mudah-mudahan pahala nyan na teutap tercatat di sisi Allah, walau hana di sisi buku malaikat. Kareuna malaikat han geucatat meunyoe hana tapeubuet lé geutanyoe. Tapi Allah Subhanahu wa Taala selalu memberikan bonus kepada hamba-hamba-Nya yang sungguh-sungguh beribadah kepada-Nya. Dan Allah tahu itu. Allah geuteusoe teupo-teupo até nyang ikhlas. Allah geuturi teuh-teuh ureuëng nyang memang sungguh-sungguh ibadah keu Allah Taala. Jadi geutanyoe hana pat tameusom-som mi ngon Allah Taala. Hana pat taolah ngon Allah Taala. Kareuna Allah geuteupeue peue-peue nyang na lam até geutanyoe. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah. Geutanyoe meusapat dan lôn duek dikeue droeneuh adalah ateueh inayah, taufik dan hidayah Allah. Kon ateueh teuga geutanyoe, kon ateueh hayeue geutanyoe. Teutapi, lôn seulaku aneuëk miet daripada bidang iéleumé nyang ka geupeurintahkan lé ureuëng syik, lé gurée untuk geubri tausiah kareuna menjalankan tugas dan menjalankan takdir yang ditakdirkan oleh Allah, sehingga sanggup ék lôn duek siat. Meunyoe ateueh keukuatan droe teuh, geutanyoe tidak akan sanggup. Mandum nyan ateueh inayah, taufik dan hidayah Allah nyang bak geutanyoe patut untuk tasyukuri. Nyoe adalah saboh nikmat nyang geubi lé Allah Subhanahu wa Taala nyang paleng rayeuk. Setiap nikmat yang diberikan butuh kepada syukur kembali. Karena dapat mensyukuri nikmat, itulah juga satu nikmat yang patut disyukuri lagi. Jadi, ketika geutanyoe mensyukuri nikmat, mensyukuri, mensyukuri, setelah kita mensyukuri itu adalah nikmat, butuh kepada syukur yang lain lagi. Begitu juga dosa nyang geutanyoe peubuet. Ketika saboh dosa geutanyoe peubuet, hana tataubat, padahai taubat daripada dosa wajéb deungon segera. Deungon saboh dosa nyang tapeubuet, meutamah, meuaneuk dosa nyang tapeubuet nyan deungon gara-gara hana tataubat laju óh lheueh tapeubuet saboh dosa nyan. Pakon meunan? Saban lagée mensyukuri bunoe. Mensyukuri satu nikmat adalah butuh kepada syukur yang lain. Karena dapat mensyukuri nikmat adalah satu nikmat yang diberikan oleh Allah Taala. Begitu juga dosa. Dosa nyang geutanyoe peubuet, baik ubit ataupun rayeuk, yang tidak segera keuneuk bertaubat kepada Allah, yang dosa tersebut akan dimeuaneuk. Pakon? Karena taubat daripada dosa itu adalah wajib. Ketika tanyoe hana tataubat, berarti sudah kita meninggalkan wajib. Meninggalkan kewajiban itu adalah satu dosa yang lain lagi. Dosa laén lom. Jadi, deungon saboh dosa kadang-kadang kita bisa tenggelam ke dalam jurang neraka. Kadang-kadang dengan satu syukur nikmat yang kita selalu bersyukur kepada Allah, walau nikmat itu kecil, kadang-kadang bisa diangkat derajat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin wal hadirat, sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Hanya nyoe nyang dapat lôn tuan sampaikan. Mudah-mudahan jeuet keu reunungan bagi lôn tuan sendiri. Dan mudah-mudahan insya Allah, dan meulakée bak Allah, beujeuet keu reunungan geutanyoe bersama. Mudah-mudahan, dan meulakée bak Allah, geutanyoe selalu beurôh dalam rahmat dan nikmat Allah, dan beurôh dalam ampunan Allah, dan beujeuet keu ureuëng-ureuëng nyang asoe syeuruga, bahagia singoh uroe akhirat neubi lé Allah. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.